Bula, ni bula, ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Welcome to another beautiful vlog. Happy holiday, e? Nikua. Happy public holiday. Public holiday. Nikua holiday Jamani. 1st of May. 1st of May. Koya Labor, e? Labor holiday. Labor, yeah. Labor Day. Labor Day. Keirau gutu toka ga qo i Gütersloh. Lai sikovi mada o ira la VIP ni vale Arthur. Heartland, Heartland. Pasi toka qo e Harsewinkel. Io, qori ga na kabani levu na Claas. Kabani ni tractor. Io. Totoka vinaka tu qo na draki. 25. 25 degrees. 25 degrees. Nuitaka ni na taleitaki na vlog nikua. Qo lai cakau tu ga dua na kena mata grog, sigidrigi. Watch till the end. Don't forget to like, share and subscribe. Toso boys. From Boeni Naoro, hear the echo in the night. Boeni Naoro vibe, always shining like a light. Come and join the family, let's now move as one. Every like, every share, that's how we run. Step inside the journey, feel the island. Qo kabani ni tractor vaya qori, Claas. Ka tu na, ko na sugar cane harvester dau tu qori i Viti. Tiko na Cat qo, tiko qo, ratou qo Claas. Worldwide. Qo nikua, nikua na siga ni vodo basikeli. Na raica tiko qo, levu, levu, ya, raica. Basikeli toka ya. Lelevu ra dau va group se vamatavuvale, ra dau basikeli mai vua na dua na city ki na dua tale na tauni, se me vakatoka, se dua na tauni ki na dua tale na tauni. Vaka ratou qo i Munster, ratou rawa ni basikeli mai vei keitou i Warendorf. Warendorf, rawa ni gutu yani Munster, se gutu mai vaqo i Gütersloh. Basikeli, e? Kena siga gona nikua. Alright, lako ga na basikeli, lako na motopai. Na basikeli ya. Soli tu na kena draki. Io, vei kemuni na turaga kei na marama, qo na keba ni mataivalu makawa e Gütersloh. Qo sa tukuni tiko me 8 dola. Kacivaki tiko, sa volai tiko na pepa, neitou pepa yasayasa. Sa na 8 dola tale na keba qo, me sa varu vatawani. Qo dua na roro ni waqavuka levu tiko e muri ya. Dua na runway, e. Keba makawa qo, vei kemudou na ex mataivalu, dou a taya na keba qo, tavale T, sega tavale T, o tavale T, Paderborn. Andre, sova tabua. Mau ni yavamu se tu na vaqo e. Ratou main gate i liu. Keba qori main gate sara ga i liu qo. Qori. Main gate ga qori. Qai 100 ga na mita i liu. Vanua ni vamalumu. Dua tu kena bar. Gauna qo sa burger shop tu. Qai dua tu na draya. Vanua dau tavu kina na niu e. Valekava. Qori kena na qori. Burger shop ga, burger house. Qo dua na draya toka ya. Kila tiko Sairusi na discotheque. Io. VIP ka koya, VIP ticket. O ratou na fili qori. Ko qo? Oi. A tiko e loma. Oi, tiko mai loma. Oi, re, ni raica sara tu ga na lala ni vanua i loma. Runway. E vaka ga, bicycle tour na gone. Kena draki, kena siga sara ga nikua. Na basikeli tour na basikeli vamatavuvale. Qo lai marautaki tiko qo nona sa liu tiko, sa liu se sa, io, QVS. Toki ni vale ex QV. Vaqo tiko keri, a fatoni qo ratou na ex Saint Thomas, ex Saint John. Mo dou lai moku ga nomudou loma ni vale na QV. Moku, tarai nomudou taga, tarai mai tale mai na koula. Turaga ni Kadavu, turaga ni Kadavu ex QV. Takoso vadonu tale yani. Ni a tu qo i na yasayasa o Heartland. Dou bula vinaka mai Heartland. Kinoya. Lako tu qo va na vale ni nomudou ringleader. Kedaru me daru matau sara ga i kapa. Ura, lala sara tu ga matanivale. Ura, ravi ga. Welcome to Heartland. Meu kalougata tiko, e? Bula, bula. A tu ga qo i Heartland. O ratou ga mai Kaunikuila. Tu mai Delainatabua. O ratou mai Ovalau. Na Ova qo. Saint John. Na Ova ke. I tabu tu ga qo ratou na liu tiko na koula. A vica? Walu. Walu. Walu ono, karua ono. Maris. Maris. Vinaka QV. Bula. Bula vinaka. Bula Heartland. Bula Vatuwaqa. Mai, mai. Rokara. Jinu. Omkara. Omkara. Yavi. Omkara. Vinaka Tabeni. Nada. Wau. Dou bula vinaka na turaga. Malo, malo. Isa. Dede. Bula, dede. Dede sara. Totoka sara na drai. A qai yaco mai qori o ratou na. Mara. Cobo, rabe. Ei, o sa qai gunu saka mai. Susu mada na steak. Ni, e dua tiko vale na barbecue. Tou sa tawa na toka mai na biloli. Na biloli te via kila tiko qo. Tawa ni biloli. Biloli na taqa caka. O basu mada ga. O basu, ei. Ni tukuna sara ga o Tiu ga. Hey, I thought our house is the house of pain. But now, Pate's kava ball is, huh? Beat their house. Ka levu sara. Rubirubi lako na kei basu na bogi siga. Okay, a dua tani sara ga level ni. Okay. Au sa tawa na gona mai na bilo levu ya, au vaka o segai. Na kola au qai maca na yaqona, au qai tarogi tekeni vale, vei noqu bilo. Au qai lai pikita mai vei Spencer. Malo. Malo, vinaka me, malo. Vinaka me dou tu ga, koya ga e dua na ka e curumi koya tu. Koya ga e yalo levu. Sa, sa, sa. Dua ya noqu, dou tu ga vaqo. Today's my birthday. Dou ka ga o Johnson, it's your birthday, Vatuwaqa. Kata mai, qai lai tomika mai dela ni vale ya. Kata mai Jose, na baci oti ga, yalo levu ga, sa muri koya taudua ga. Aita. Mai mada me levu qori, mo sa muri koya ga. Dou bula tale turaga. Maleka na draki. Maleka na exercise. Io. Au qiri tiko na kege ya, dua na bani ni tasiri, keirau vuli vata mai. Io. Ko engineer. Oi. O Moji. Io. Tarogi koya. Dadavu tu ratou dua na keba. Keitou tiko na keba i Sinila. Vaka me ra ia keba tiko i tuba. Ra dadavu sara tu. O keba ra tiko mai. Ia ra tiko. Kau vatarogi iko sara tiko. O, straight. Meu sere la kaya na. O se kaya sara mai na nua. Sa toki mai qo i Valaca. Mai sivi na vamalumu siga, qo a mai vacilavi siga mada. Vadau bula tiko na dratou siqeleti mai Vulinitu. Io. O ratou mai Vulinitu vakarerevaki tiko. Qo sa a kere tiko yani vei kemudou na officials me sa sogo na kuku. Sogota, dou sogota. A keitou winitaka rua na siga. Cegu tu mada kea qai oti yabaki vou. Kea qai oti yabaki mai qo. Vakabula tu yani, vakabula, vakabula vei ratou mai Igiladi, vei ratou mai Heartland. Dou mai Vatuwaqa. Heartland, Vatuwaqa. Bula, bula. To, e sa cava iko? Vanua qo sema tu mai kina qori, bula vinaka. Ui, ui, ui. Ma, to, vakarerevaki qori. Any location. B61. B61. Rokara. Bula, Rokara. Rokara. Sa, sa. Waiyavi, dou bula mai Waiyavi, Jinu Road. Mai, dua na bilo. Relax. Bravo. Sa baci vakabula tale tu yani. Mai dromu sara tu qori na matanisiga. Bula, bula vinaka, bula vinaka. Congratulations. Happy birthday. Happy birthday. Today is your birthday. Yeah. Birthday ni sa vuru winu ki vesa. Marautaki tu ga qo na lili toka ni koula. E, koula mai Vatukoula. Se Viti koula. Kiwi, o ratou na Maristol Boys. Brother qori. Qori. O ratou mai Saint John Cawale. Saint John. Saint John's College Cawale. O ratou mai Viuto. Lion Raw. Rema tu ga, tu ge, tu ge. Ni bula vinaka na dau vakamuri tu mai na vatavata qo ni Bani na Oro. Tu ga qori neitou draiva, draiva ni minibus. Malo, malo bula. Turaga Tovata. Qori, turaga ni mai Moonstar. Brother Victor. Au bula tu yani vei kemudou na gonevuli ni Matavatucou. Sarasawati. Sarasawati. Dou mai yadua na bilo. Keitou sa loloma tu yani na vuvale iTaukei e Jamani. Io, keitou sa toki mai qo e loma ni vale. Marautaki tu qori na nona sa mai liu tiko. Nona sa mai liu tiko o QVS. Totoka. Vakanuinui vinaka tu vei iratou. Ko tale qai lusu sa. Matavatucou, Vulinitu, na Cooks. E yaco tu mai qo i Viti. Vakanuinui vinaka tu vei na veitimi kece. Qori. Sa ni kalougata tu. Qori, o ratou na gang mai Matavatucou qori. Rogo liga toka mai na kona qori. Mai rogone. 33 na yabaki. Dodonu me sa dua na irogo. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani. Siga ni mataka. O ratou mai Saint John qori sa, keitou sa support-taki QV kece tu. E, vaya Maris. Mada ga mai Maris, au sa support-taki QV. E sa na ga vei Big Nene. Ena vuku i tavale ga vei kemuni. Like, share and subscribe. Let's take this vibe worldwide. Naoro family is strong. Lift your voice and sing along. Hey, we vibing all night long. Hey, bula vinaka to you all from Boy ni Naoro, hear the echo in the night. Boy ni Naoro vibe, always shining like a light. Come and join the family, let's now move as one. Every like, every share, that's how we run. Step inside the journey, feel the island vibe. We rise together, family. This is the Tagi Muri, yeah.